ste išće od spodine. Sorry, kaj meni nisi poklicao? Sjeti se, boš tu sjedao? Ej, Dol sam. hvala ti, prijatelj. Šećer? Da Ma, vnuti. ne treba. Enga, dva. Ne treba, ne. Ne. Hvala. A boš tu, a boš... Dol mi vnuti. Ok, James, hvala. Koliki šeker? Pa 3-0, ali... Ej, evo. Evo, tu na gor si došao. Hvala. Ej, se čuje. Aj, hvala še enkrat. Nikaj.
Bravo Ilija, bravo! Juuu!
trening.